i gwerthu. Ac oedd ni gweithio efo Beco Sislin o'r-lein efo prosiectau eraill, ac nath ni darganfod, a dyma rhai o'r pethau maen nhw'n gwerthu, lluniau ffefryn fi anyway, a rhywbeth arall. A nawn ni mynd dros yr delweddau sut da ni'n dangos pethau ar y we yn hwyrach ymlaen. So ie, nath Covid dechrau, ac nath ni dechrau sgwrs gyda yr perchenwyr Beco Sislin, achos y stori nhw oedd o dechrau Covid, hwnna oedd y busnes nhw yn newid. Oedd o'n cwbl wahanol, so oedd mis Mawrth yn cwbl wahanol i mis Chwefror, ac oedd nhw'n delio gyda dros 800 o archebion pob wythnos. Oedd hwnna'n cymryd y perchenes dros 4 diwrnod pob wythnos i prosesu'r taliadau cerdyn, ac oedd o'n angen hi neu staff dechrau cymryd archebion dros y ffôn, neu dros Facebook, so oedd yna lwyth o ffyrddio oedd y busnes yn dod i fewn. A hefyd, oedd na ddim, da ni'n agor 6:30 yn y bore a cloi 5 o gloch yn y pnawn, oedd nhw'n cymryd archebion 9 o gloch yn y nos, oedd y busnes yn newid, cwbl newid iddyn nhw. Ac uwch ben hynny, oedd na dal angen iddi hi rhedeg y busnes. A dyma be oedd hyn yn edrych fel i busnes lleol sydd heb yr offer digidol fel siopio. Ar yr ochr chwith, mae gennych mae'r till yn basically behafio fel yr system archebu. So mae hyn yn adroddiad gwerthiant Beco Sislin am y diwrnod o'n i lawr yna cyn y lockdown ni. Ac ar ôl hynny, mae'n rhaid i'r perchenes wedyn i wneud yn siŵr bod pob dim yn cael ei danfon neu casglu yn cywir. Mae'n rhaid i hi creu by hand ar Word rhestra danfon, so mae'r ail llun ar yr ochr, yr ail llun, mae hwnna'n dangos hwnna i fyny. A wedyn mae'n rhaid iddi hi printio allan pob un o'r receipts a casglu nhw at ein gilydd. So oedd yna lwyth o waith papur i wneud i just cadw'r busnes yn rhedeg, ac yn wneud o'n cywir a wneud yn siŵr oedd y pres yn mynd i'r lle iawn ac oedd pawb yn cael ei danfoniadau ar y dyddiad oedd nhw'n gobeithio gael nhw. So ie, mae hyn yn y summary yn y Saesneg. So ie, oedd o'n sioc i ni hefyd jyst i deall faint o archebion oedd busnes yn Aberdaron yn medru handlo gyda jyst dim ond 2 fan, achos oedd hwnna'n rhywbeth fel 4 waith mwy nac oedd nhw'n wneud fel arfer 100 o archebion pob wythnos. Rwan, i ni oedd hwn yn problem, ac, wel, da ni'n geeks, a mae'r cwmni wedi cael ei sefydlu allan o tîm datblygu Book People Parc Menai. So oedd gennym ni bron iawn 20 mlynedd o brofiad yn creu a dylunio systema e-commerce i cwmni mawr, so oedd ni'n cymryd dros 50,000 o archebion pob diwrnod yn ystod y Dolig. Oedd ni'n gwneud dros 1,000,000 o punnoedd mewn un diwrnod. So oedd gennym ni brofiad rhedeg systema e-commerce mawr. Ac oeddwn ni'n weld, wel, mae'r ateb yn amlwg, mae'n wir, mae'r ateb yn e-commerce, ond pan da chi'n edrych ar be oedd yn gael yn e-commerce, yr syniad e-commerce ydy gwerthu rhywbeth rhywle. Mae'r archebion chi'n cael ei danfon gan y Royal Mail neu DPD, neu dyna di'r syniad. Mae'r syniad y systema ydy i chdi i gwerthu miloedd a miloedd o cynhyrchion yn yr Book People oedd yna dros 700,000 o llyfrau wahanol ar gael i prynu. Ac hefyd, ti'n talu efo cerdyn neu PayPal neu Google Pay. So ia'r problemau i ni oedd ddim yn cael ei atab gan e-commerce. Ac fel enghreifftiau e-commerce, mae gennym ni Shopify sydd yn cwmni sydd yn adael i busnesau bach adeiladu wefan ac rhoi'r cynnyrchion i fyny a pob dim. Mae pawb yn nabod eBay.
So mae gennych chi ffordd o gwerthu cynnyrch ar eBay, a hefyd mae gennych chi Amazon Marketplace. Ond i ni, oedd nhw ddim yn ateb y cwestiwn yma. I busnesau gwerthu'n lleol, so mae hyn ddim yn mynd yn erbyn busnesau sydd ddim eisiau tyfu allan o'r ardal, ond mae'r rhan fwyaf o'r busnesau bwyd yn gwerthu i'r cymunedau lleol nhw. A draws Gwynedd neu jyst i fewn i'r dre nhw neu o'r gylch nhw. Mae'r archebion nhw yn cael eu danfan gan y busnes, neu mae'r cwsmerau yn dod i casglu'r archebion. Mae gennym nhw ella cannoedd o cynhyrchion, ond dim miloedd a miloedd. A mae nhw eisiau cymryd taliadau cerdyn. Mae gen bron i am pob busnes wan peiriant cerdyn yn y siop. Ond hefyd mae pobl yn talu efo cash. So, oedd hwnna'n pwysig i ni. Ac hefyd, mae'r systema Shopify yn medru gweithio mewn mwy nag un iaith. Ond mae hyn fel arfer maen nhw'n gwerthu yn yr Almaeneg. Maen nhw ddim yn gweithio mewn ffyrdd dwyieithog, so os mae'r cwsmer yn dod i fewn a dewis y Cymraeg, mae'r e-bost yn mynd allan yn y Cymraeg, a os maen nhw'n dod i fewn a defnyddio'r system yn y Saesneg, mae pob dim yn digwydd trwy'r gyfrwng Saesneg. So oedd hwnna, oedd yr problemau oeddwn ni eisiau datrys efo siopio. Ac y peth pwysica, oedd ni'n meddwl, oedd ni'n deall, un o'r rhesymau oedd busnesau lleol ddim wedi synnu fyny efo Shopify neu rhywbeth arall. Mae'r proses synnu fyny yn gymlath, achos i wneud yr siwrna y cwsmer yn syml, mae'n rhaid i'r busnesau rhoi manylion i fyny, rhoi'r lluniau'r cynhyrchion, rhoi'r price list i fyny, lle maen nhw'n mynd i danfon ni, ac oedd ni eisiau gwneud yn siŵr yn y lle cyntaf, y cwsmer cyntaf ni oedd yr cyflenwyr, y busnesau, dim y cyhoedd. So oedd hwnna'n rhywbeth oedd yn pwysig yn y proses. So, o hwnna, na i dangos yr system ni. So, y peth cyntaf na i wneud, os dwi'n symud hyn rwan i'r sgrin arall, hanner sgrin unwaith eto. So, ydy Rhys, ydych chi'n weld siopio rwan ar y sgrin fi? Neu ta ddim? Dwi jyst yn gweld yr questions. Yeah, okay, iawn. Okay, hang on a moment. Iawn. So, stop share, a na i dechrau share eto. So, rwan fydd o'n dod i fyny. Ydych chi'n weld hwnna rwan? Ie, nhw wedi bod am. Okay, so dyma siopio, ac hwnna di'r tudalen gartra hafan ni. Da ni wedi trio cadw fo'n syml. Y peth da ni eisiau pobl wneud ydy deud lle ydyn nhw. Hwnna di'r peth sydd yn penderfynu be maen nhw'n weld ar y system, achos i ni mae yna ddim real pwynt iddyn nhw weld siop yn Llanrwst os maen nhw'n byw yn Pwllheli a mae'r busnes yna ddim yn danfon i Pwllheli. So, da ni'n trio cadw'r gwybodaeth yn relevant, yn perthnasol i'r cwsmer. So, na i roi codyn post Cynarfon i fewn, ac fydd y system. Mae hyn yn system datblygu ni. Na i dangos y system live ni. So, pan da chi'n neud yr command cyntaf, mae'n cymryd tipyn bach amser i deffro, ond paid â phoeni ar y system live, mae hwnna'n cwbl wahanol. So, mae hyn basically rwan yn mynd allan i gael hyd at yr busnesau sydd yn danfon gwasanaethau i'r codyn post yna. Ac fydd o'n dechrau dod i fyny pob tro da chi'n neud rhywbeth yn live. So, hwnna di just enghreifftiau busnesau da ni'n wirio'r meddalwedd efo. A na i dangos, so mae hyn yn just dangos yr cyflenwyr. Paid â phoeni, mae neb, mae hyn yn just syniad â ni, paid â phoeni, so mae hyn yn just, so na i mynd i delu dre i weld be maen nhw'n gwerthu. A mae hon ydy'r be maen nhw'n gwerthu. Dim lot o cynnyrchu achos rhywbeth da ni'n profi. Na i dangos yr system efo becw Saesneg mewn eiliad. A na i symud y system i fewn i'r Cymraeg. So mae pob dim rwan di newid i'r Cymraeg. A na i adio pethau i'r bag oedd ni'n adio rhywbeth. Dwi'n hoffi caws. Dwi'n tynnu bach fel Mr Drakeford. So, dyna'r beth sydd yn bag fi. A hon yn dangos rwan yr check-out, iawn? So mae gen i fi dewis rhwng casglu,
neu danfon, ac dwi'n medru rhoi rhywbeth i fewn i ddeud os mae yna danfoniad i lle i adael o neu rhywbeth fel yna. A dwi'n medru just talu. So, be ti'n dod i fyny efo rwan ydy, os oes gennych chi cyfrif ar y system, ti'n just mynd sydd i fewn a ti'n medru talu. Os ti'n rhywun newydd, na i ymuno'r system just i deud, a na i deud paul@paul.com. Cod post fi, LL551SH. A mae hyn dim yn gweithio rwan ar y system live ni, ond oedd hyn jyst i cadw pob dim yn private, so oedd y busnes yna ddim yn gael overload o busnes, ond mae nhw di ymlacio rwan, so mae hwnna jyst yn gweithio ar y system cefn ni. So na i roi Paul, rhif ffôn. Mae hyn yn rhywbeth da ni eisiau delio gyda'n hirach ymlaen, so ella efo pobl efo dementia neu Alzheimer's, y ffaith bod nhw'n medru creu rhestr o pethau maen nhw eisiau prynu. Ond na i wneud cyfryngau. So, a dwi wedi seinio i fyny. Iawn, so hon ydy'r system, a mae'n gofyn am cyfeiriad, tŷ mawr, Caernarfon, Ngwynedd. Iawn, so dwi wedi rhoi'r gyfeiriad, a dyna fi, dwi wedi cyfrestru, dwi wedi rhoi'r gyfeiriad fi, a dwi wedi dweud dwi'n mynd i gael yr archeb i gael ei danfon. A y busnes yma, oedd nhw ddim eisiau setio fyny taliadau cerdyn, so mae rhaid i fi talu efo cash, hwnna'n oce, so na i gosod a mae hwnna dwi wedi gael yr archeb i fewn. Rwan ta, mae gennym fi rhywbeth arall rwan, just technical, a na i dangos rhywbeth arall. So hwn ydy'r cwsmer yn cymryd yn neud yr order ei hun. Mae hyn yn rhywbeth, o'n i ddim yn gwybod oedd wedi wneud hyn, o'n i'n meddwl oedd o'n i wedi, so zoom, share screen, ac hon, okay. So o'n i'n efo becws pythefnos yn ôl, cyn y lockdown anyway, ac o'n i'n helpu nhw just mynd dros problemau oedd nhw'n gael, ac o'n i wedi ddeud oedd nhw wedi adio i'r system y ffordd i cymryd archebion dros y ffôn, so oedd nhw ddim yn hanfodol i'r cwsmera nhw mynd online. A mae hwnna'n fideo fyr iawn o Gillian yn cymryd yr... Da chi'n clywed y sôn? Yndi tad, yndi. Wedyn mae gen i bac ar ôl sganner i 6 sgomsan a 4 paysteg, ia? Ia. Ynddo, na chi jampion, diolch yn fawr iawn. Wedyn, danfon fama. Wedyn, yn eisiau'ch enw chi, beth ydych enw chi, sori? Owain, da chi, ia? O, llir. O, ia, da. A beth ydych chi? Thomas ydych chi? Chi? Na, ni. So, oedd y tro cyntaf Gillian di weld hwnna. So, oedd o'n gweithio. So, mae hi'n medru cymryd archebion dros y ffôn hefyd rwan. So, mae yna ddim angen iddi hi defnyddio'r peiriant cerdyn ac yn y blaen. Ac o'n i'n just shocked achos nath hi just dechrau wneud o, a nath nhw prosesu'r archeb. So, mae'n mynd yn ôl rwan i dangos i chdi sut mae'r archeb yn edrych fel ar y system rwan. So, be mae'r busnes yn weld ar ôl i'r archeb cael ei wneud. So, os dwi'n rhannu hwnna efo chi, dwi'n gobeithio, lle di hwnna'n dod i fyny? Firefox, shopio, share. Da chi'n weld hwnna rwan, Rhys? Dar. Okay, so na i logio allan rwan, a na i logio i fewn fel busnes. So i dangos i chdi be mae'r busnes yn weld ar y system. So, dyma'r system wedi deffro, ac be da chi'n gael pan da chi'n logio i fewn i'r system fel busnes ar ôl di setio fyny, ydy'r syniad o dashboard. So ar yr ochr chwith,
os oes na unrhyw cynnyrch hefo stoc o lain a ddeg, mae'n dangos i fyny. Mae'n dangos i fyny faint o llinellau cynnyrchion sydd ar gael, achos efallai mae yna pethau sydd ddim ar gael. Ac ar yr ochr dde, mae'n dangos yr archebion chi a'r statws yr archebion. So mae'n dangos i fi rwan, mae yna un archeb newydd, yr un dwi wedi just wneud. Mae'n dangos bod mae yna dim archebion wedi cael eu pico, a mae'n dangos bod yna un arall wedi cael ei danfon i'r cwsmer. So os dwi'n mynd i fewn i'r, a hefyd mae'n adael i chdi wneud yr syniad o'r pick list. So be mae hwnna'n golygu ydy, os deud bod yna hugain o archebion wedi dod i fewn i'r busnes trwy siopio, os da chi'n dewis pick list, be mae hwnna'n wneud ydy mae'n cyfri pob dim allan o pob archeb a rhoi cyfanswm, so mae'r busnes yn just medru pico 11 o hyn a 20 o'r llall, a just, so mae ddim angen pico pob archeb ar ben ei hun. A'r dispatch notes, mae hwnna'n adael chi printio rhywbeth allan i roi gyda'r archeb, ac os da chi'n dewis picked, deud bod da chi wedi pico'r archebion, mae hwnna'n gyrru danfon e-bost i'r cwsmer i ddeud mae'r statws yr archeb wedi cael ei newid. Ond nawn ni mynd i fewn i weld yr archeb yma. So dyna'r archeb fi o 5 munud yn ôl. Os dwi'n mynd i hon, mae'n just wneud quick view, so mae'n just syniad i'r busnes. Neu os dwi'n selectio hon, mae hwnna'n rhoi'r manylion i gyd o'r archeb o'r cwsmer. Achos mae hyn yn cael ei talu efo cash, mae yna ffordd i cofnodi bod y busnes wedi cael ei talu dros yr archeb yma. Dwi'n medru newid statws yr archeb, achos oedd o ddim yn anodd, just lwyth o gorwydd. A dwi'n medru creu delivery notes. Dwi'n mynd siŵr os mae hwnna'n dangos i fyny ar hon, fydd yn dangos i fyny. So, be mae hwnna'n mynd i wneud rwan ydy creu'r ddogfen a dangos o i fyny rwan. So mae hwnna'n medru mynd allan efo'r archeb. Ac dwi'n medru newid y statws unwaith eto rwan fel mae wedi cael ei dispatcho. Neu os mae'r cwsmer yn ffonio i fyny i canslo, neu mae yna rhywbeth ar gael, dim ar gael yn yr archeb, mae'r system yn handlo'r refunds, so be mae hwnna'n golygu ydy mae'r system yn, os oedd nhw wedi talu gyda cerdyn, mae yna ddim angen i'r busnes wneud dim byd, mae'r system yn rhoi'r pres yn ôl trwy'r payment, y system taliadau da ni'n defnyddio. So mae hwnna'n y syniad, y proses archebu ar ochr y busnes i rhedeg y busnes fel siop. Ar yr ochr setio fyny, dwi'n meddwl hon ydy'r lle gorau i wneud yr holl proses o'r dechrau. Ond mae yna ddim ond 3 cam i'r busnesau. A mae yna, yr cam cyntaf ydy setio fyny'r busnes. So mae hyn yn camerol cam, so da chi'n rhoi'r manylion perthnasol chi. So dwi just i roi rhywbeth i fewn, achos dwi'n gwneud hyn gormod i wirio'r system, testio'r system. Da chi'n rhoi i fewn y manylion y busnes yn y 2 iaith. So hwnna di'r manylion sydd yn dod i fyny ar y rhestr. Mae hyn yn just, mae'n rhaid i ni wneud lot mwy o gwaith ar hyn, ond mae'n dangos bod na y busnes wedi yn ffit i gwerthu bwyd. Mae'r hygiene yna, mae'r asuriant yna, a mae'r ochr gyfreithiol wedi cael ei sortio. Mae yna ffordd o uwchlwytho'r logo y busnes, neu llun y busnes, a mae yna lle i roi'r, os oes yna wefan i'r busnes neu tudalen ar Facebook, mae yna lle i roi hwnna hefyd. So wedyn yr gyfeiriad, a da chi'n medru roi'r lleoliad yn cywir, so mae'n mynd i helpu pobl sydd yn dod i casglu, achos os da chi'n just defnyddio'r codyn post, lle mae'n rhywle ar y stryd, so mae hwnna'n, da ni'n defnyddio'r map i adael i chdi symud hwnna gwmpas a wedyn
agoriad, dyddiad, mae'r busnes yn agor i fyny. So mae'r opsiwn ar ôl, achos da ni wedi dewis dydd Sadwrn a dydd Llun i dydd Gwener, mae yna ddim ond y ddau yna i setio fyny. Ac hefyd mae hyn yn pwysig yn arbennig efo cyfnod clo diwetha ni, achos oedd yn rhaid i Beco Sislin newid yr oriau oedd nhw'n agor i fyny dros y cyfnod clo, a rwan mae yna angen iddyn nhw rwan newid nhw'n ôl i'r oriau arferol nhw. Ar yr ochr setio fyny'r siop, mae hyn yn just dod i fyny. So be mae hyn yn wneud ydy, da ni ddim yn rheoli'r busnes, ond brofiad ni ydy, mae yna ddim lot o elw i wneud allan o archeb o £2.50. So mae'n rhaid i ni roi'r ffordd i'r busnesau a ddeud, wel, da ni ddim yn mynd i archebu, da ni ddim yn mynd i danfon archebion neu delio gyda archebion o lain a 10 pint. So mae hyn yn just syniad o, so beth sy'n digwydd ydy, os mae'r cwsmer yn llenwi'r bag, a mae'r bag ddim ond werth 8 pint, mae'r system yn dweud, mae'n rhaid i chi prynu mwy na 10 pint werth o cynnyrchion i defnyddio'r system. So mae'r busnes, mae'n croesau'r busnes wneud pint neu ceiniog, just mae'r ffordd yna i wneud hyn. A mae yna ffordd i wneud yn siŵr bod pobl ddim yn wneud camgymeriadau, so mae yna ffordd o setio'r gwerth uwch yr archeb. Mae hyn yn rhoi rhywbeth sydd yn dweud i'r pob archeb, dyma'r dyddiau da ni'n mynd allan i danfon, neu dyna'r system casglu ni, so mae yna ffordd i dangos hwnna. Mae yna'r opsiynau o ddeud na, da ni ddim yn adael cwsmera i casglu'r archebion, neu na da ni ddim yn cynnig gwasanaeth anfon. Ac yn y dyfodol, da ni'n gobeithiol o adio i fewn y syniad o pwyntiau casglu i busnesau bwyd sydd ella heb siop a heb ffordd i danfon y cynnyrchion nhw. Nath ni darganfod yr angen yma efo Becws yn Llanidloes, lle mae'r ardal maen nhw'n gwasanaethu yn mor fawr. Mae'n anfarth o ardal. Maen nhw ddim yn medru jyst deud, na i danfon i pawb, achos weithiau mae yna mwy na hanner awr rhwng un gyfeiriad a'r llall. So maen nhw wedi trefnu efo busnesau maen nhw'n nabod fel swyddfa post yn Llangurig, bod nhw'n adael yr archebion nhw yn fanna i'r cwsmerau i casglu. So mae hwnna'n dod. Mae hyn yn adael i'r busnesau setio yr werth, so deud bod nhw'n deud, wel, da ni wedi dweud yn fan hyn, archebion o 10 pint i 30 pint, maen nhw'n codi 3 pint. So, deud bod yr archeb yn werth 10 pint, wel, mae'r cyfanswm yr archeb ydy 13 pint. Ond deud bod nhw'n gwerthu rhywbeth am 35, wel, mae hwnna'n gael ei ddanfon am ddim. So, mae yna'r ochr yna. A mae hyn ydy rhywbeth pwysig. Mae hyn yn adael i'r busnes ddeud i'r cwsmera lle maen nhw'n danfon. So mae'n map, so deud bod maen nhw'n dysgu yn Deli Dre, bod yna lawer o pobl yn Bwlmarys sy'n eisiau prynu'r cynnyrchion nhw. Maen nhw'n medru just adio'r ardal yna i'r system. A wedyn mae hwnna'n deud bod pan mae rhywun yn logio i fewn efo gyfeiriad yn Bwlmarys, maen nhw'n weld Deli Dre ac so mae hyn ydy y ffordd da ni wedi rheoli yr ffordd o adael i'r cwsmera i gwybod lle mae'r busnes yna yn gweithio. So mae hwnna'n yr ochr setio i fyny. Yr trydydd cam ydy hon. A mae hon ydy rhywbeth pwysig. Da ni ddim yn prosesu'r taliadau. Honna ddim yn pwrpas ni, a mae'n anfarth o tasg, ac mae yna pobl fel Stripe sydd yn cynnig gwasanaethau fel hyn yn barod. So, beth sy'n digwydd yn fama ydy, da ni wedi adio Stripe i fewn i'r system ni. Mae Stripe yn cwmni rhwngwladol. Y rheswm nath ni dewis Stripe oedd 2 reswm. Maen nhw'n cefnogi y syniad o marchnadau digidol fel siopio.
So maen nhw'n adael i ni fel cwmni i creu'r system, a wedyn maen nhw'n adael i perthynas annibynnol i digwydd rhwng y busnesau bach a'r siopio a nhw. So beth sy'n digwydd yn fan hyn ydy mae'r busnes yn cyfrestru gyda Stripe. Mae hwnna'n hanfodol. Lle bynnag maen nhw isio, os mae busnes isio cymryd pres ar-lein, efo cerdyn, mae'n hanfodol iddyn nhw cyfrestru efo rhywun fel Stripe. Y rheswm arall oedd, da ni'n deall bod na PayPal ar gael, Google Pay, Apple Pay a lwyth o pobl eraill. Ond maen nhw'n codi, mae'r fees nhw yn uwch. Efo Stripe, mae'r fees nhw fel arfer yn 20 ceiniog pob archeb, a rhywbeth dwi'n sicr, rhywbeth fel 2% o gwerth pob archeb, sydd yn matcho bron iawn be mae'r banciau yn codi'r busnesau. So oedd nhw ddim yn weld archebion yn dod i fewn ar-lein, a wedyn weld bod efo Google Pay, oedd nhw'n colli 2 waith maint o bres os oedd pobl yn dewis Google Pay, nag oedd nhw os oedd nhw'n defnyddio Stripe. So dyna oedd y rhesymau. Mae Stripe yn adael i'r busnesau rheoli'r pres nhw eu hunan. Da ni ddim yn weld hyn. So maen nhw'n medru trosglwyddo'r pres o'r cyfrif Stripe nhw sydd i fewn i'r cyfrif banc nhw. Mae hyn yn cymryd amser i setio fyny rhywbeth fel 4 awr, ond mae o ddim yn anodd. Mae'n jyst rhaid i'r wneud yn siŵr bod gen y busnesau y gwybodaeth cywir o flaen llaw. Fel os maen nhw'n cwmni cyfrestredig, mae gyda nhw'r rhif y cwmni, a maen nhw'n gwybod shareholder, make-up a pethau fel yna. Ond mae hynna'n gwybodaeth mae pob payment service provider yn gofyn amdan. So hwnna oedd y 3 cam y setio fyny y busnes, a hefyd, a'r inventory, y peth ola. So hwn ydy lle da chi'n creu'r cynhyrchion. Da ni ddim yn gweithio gyda syniad tudalen cynnyrch, achos pilot ydy hon. Da ni'n just dangos i fyny'r rhestra. So, os da ni'n edrych ar yr gaws ffefryn fi, hwnna yn dangos i ni fyny, a dwi yn tynnu lluniau caws, so dwi'n sori. Ond mae hyn yn lle da chi'n rhoi'r manylion i fewn yn y 2 iaith, lle da chi'n medru rheoli stoc chdi, lle da chi'n medru ddeud bod o ddim ar gael. Lle da chi'n medru ddeud yr minimum, maximum a'r pris. Da ni'n gwybod bod mae hyn yn syml, ond mae'n rhaid i ni deall a dysgu o'r busnesau lleol a cwsmeriaid lleol pa gwybodaeth sydd yn mwy bwysig, beth sydd ar goll. Ond mae hyn ydy'r ffordd da chi'n creu'r cynnyrchion. Deud bod oedd gennych chi danfoniad o 150, wel dwi'n medru dweud bod yr stock level rwan yn 163. So, ac i creu cynnyrchion, dyna lle da chi'n weld hynny. Os da chi eisiau creu yn y Cymraeg, dyna lle da chi'n creu cynnyrchion. So, dyna fi. Dwi'n meddwl na i stopio rhannu'r sgrin. Iawn. Diolch yn fawr, Paul. Gweld mae ddipyn o gwestiynau wedi dod i fewn i'r chat. So, na i fynd drwyddo nhw mesul un, Paul, a wedyn gyd i, os fydd i atab nhw. So, os a bwynt cael Shopify a Shopio? Na, maen nhw'n cwbl wahanol. Oes na... Mae Shopify yn wefan. Nes i failure ar rhan fi. Maen nhw'n cwbl wahanol i Shopify. Maen nhw'n wefan a e-commerce. Dwi'n gwybod mae Shopify yn cefnogi danfoniadau, cynnyrch, ond ar diwedd y dydd mae hwnna'n e-commerce site. So os da chi eisiau gwerthu llyfrau i rhywun yn Alaska, cewch tad dos at Shopify. Ond os di'r pwrpas pwysica chdi ydy cadwch cwsmeriaid lleol, neu tyfu mwy, achos cofiwch mae yna un peth pwysig sydd uwch ben hyn ar Shopio. Mae gennym ni'r syniad
rhywun fel Cyngor Gwynedd, neu Ymddiriedolaeth Môn, neu Federation of Small Businesses. So maen nhw'n medru rhedeg siopio dros ardal, deud Gwynedd, neu Gwynedd a Sir Fôn, neu Gogledd Orllewin Cymru. A mae gyda nhw wedyn cipolwg dros y busnesau, so maen nhw'n medru marchnatar ar gyfer chdi, a mae Shopify yn cwbl wahanol. Yeah. Oce. A wedyn, diolch bosib cael link o dudalen Facebook fel bod y gwsmer yn mynd yn syth i siopio. Ie. Yndi, dyna bosib yndi? Ie. Oce. Are there plans to have local pick-up and drop-off locations and set times? Enghraifft Bangor 4 PM Thursdays. Dwi'n gwybod, ti di sôn am hyn? Wel ia, mae hwnna'n pwysig iawn i ni, ond dim yn ystod gyfnod y pilots. Mae hwnna'n y gwaith yna. Cofiwch, da ni'n neud hyn yn yr amser Sbani, da ni wedi gwario dros 1,500 o oriau rwan ar hyn. A mae'n rhaid ni dysgu rwan tan da ni'n neud mwy o gwaith. A mae'r cyfnod nesaf o gwaith yn y blwyddyn newydd ydy i cefnogi y syniad o pobl medru prynu pizzas a dweud dwi eisiau casglu'r pizza yma 7 o gloch. So fydd hwnna'n perthnasol i busnes a bwyd, dim just bwyty a takeaways. So, ond dim rwan na. Ond da chi yn medru rhoi'r gwybodaeth yna ar delivery details, a dyna be mae Beco Sislin yn neud. So maen nhw'n deud bod da ni'n danfon i Porthmadog bore dydd Iau, da ni'n danfon. So mae yna lle a mae hwnna'n mynd allan. Ond dim rhywbeth sydd yn perthnasol i pob archeb sydd allan dweud diolch am eich archeb, mae hyn yn mynd i gael ei danfon dydd Llun, 4 o gloch a yn ymyl y cloc yn Mangor. Mae hwnna'n cam nesaf o'r gwaith ni. Iawn. Okay. Diolch bosib cael link yn syth i dydalan un busnes ta os rhaid i'r cwsmer rhoi i cod post nhw mewn gynta a wedyn dod o hyd i'r busnes maen nhw eisiau? Wel, mae yna ffordd o wneud o, ond ia, o'n i'n just dangos yr siwrna rhywun sydd eisiau gwybod pwy sydd yn gwerthu rhywbeth iddyn nhw. Ia, so dwi'n yn siŵr os mae'r gael ar y system live, ond dwi'n yn weld os mae hwnna'n problem. Na i just checio rwan pan da chi'n codi'r cwestiynau. Mae'n rhaid i fi deall mwy amdan pam di hwnna'n mor bwysig heblaw, pan mae'r busnesau'n rhannu'r gwybodaeth. So, na i... Iawn. Oce, so un arall, hoffi system ffôn a mewnbynnu ar siopio, ond beth os ydych chi allan yn gweithio hynny yw ar deliveries a methu mewnbynnu sydd ar y cyfrifiadur, beth am app? Na, gyda ni... Mae'r costa datblygu app a nifer o defnyddwyr. Da ni wedi trafod bod y system yma yn rhywbeth efo o'r syniad progressive web app. So mi fydd na ffurfiau o defnyddio'r wefan fel hyn, tipyn bach fel app, ond na, fel mae i rwan, mae gennym ni digon ar y list ni. Dwi'n yn weld, os mae'n posib, mae hwnna'n mynd i costio ni dros 30,000 i datblygu rhywbeth fel apps i iPhone ac Android. Yeah? Reit, oce. Mae'r cwestiwn nesaf, dwi'n meddwl bod hwn wedi cael ei atab ynglyn â taliadau y cardyn ac yr comisiwn sy'n cael ei chargio. Can you link to your shop via your web pages, social media? Mae hwnna wedi cael ei atab, mae'n bosib wneud hynna, dydy. Cysylltu fo i'r gwefannau social media. Oes na setting rhybudd o archebion ar y system, enghraifft 24 awr neu 48 awr i goginio'r archeb? Ie, yn erbyn y cynnyrch, ie. Ie. A dwi wedi checio rwan, a y reswm o'n i ddim eisiau dweud yn cwbl cywir, mae pob dim yn iawn. Mae gennym ni angen i wneud pethau mwy search engine optimised, so be mae hwnna'n golygu ydy bod os rwy'n yn defnyddio Google,
Mae'n medru dod ar draws busnes deud bod ydych chi'n gwneud bakery ac abedaron, neu becws ac abedaron. Fysa hwnna'n, fysa Google yn deall mwy amdan becws islyn ar siopio, ond fel mae rwan, mae yna link sydd yn persnasol i'r busnes, mae'n just ddim yn SEO friendly. So yeah, mae'n medru wneud. Yep. Great. Are there fees to pay specifically to shopio? Be? Are there fees to pay specifically to shopio? Na, da ni'n elusen. Yeah, mae yna, ond dim o gwbl yn ystod y cyfnod pilot. So mae'r strwythyr fees ni yn perthnasol i'r maint o archebion mae'r busnes yn wneud. So mae nhw ar gael ar y wefan siopio yn yr section help ni. Ac os mae'r busnes yn wneud, dwi'n meddwl, llai na 50 o archebion pob mis, mae yna ddim fees o gwbl. Ac os maen nhw'n wneud dros 1000 o archebion pob mis, mae yna fee. So mae yna structured fees. I ddeud y gwir, achos mae'r deall mwy amdano y busnesau a'r cyhoedd yn mwy pwysig i ni, da ni ddim wedi gwneud gwaith bilio o gwbl, so mae pawb yn medru ymlacio. Yeah? Yeah, great. Wel, y cwestiwn nesaf, mae hwn wedi cael ei atab rili ynglyn â'r app. Are many people using it to buy at the moment, and how is the site being promoted? Wel, mae becws islyn yn hapus iawn, fel dwi'n meddwl, dwi'n eisiau rhoi geiriau yn ceg nhw, ond maen nhw'n rhannu'r gwybodaeth defnyddio siopio, ac mae hi'n lot mwy hapus efo'r gwaith papur yn y cefn, so fo ni'n dangos y gwaith mae'n rhaid iddi hi wneud efo'r till rolls a Word a pob dim. Mae'n medru just printio rhywbeth allan rwan, a mae pob dim yn barod. So mae nhw'n hapus a mae nhw wedi prosesu, dwi'n meddwl rwan, dros 100 o archebion dros y pythefnos ola, ond oedd hwnna'n really slow steps. Rwan maen nhw wedi codi'r lefel a busnes lot mwy, ond da ni ddim yn medru logio i fewn, so dwi'n medru deud i chdi faint. Ond na, mae yna dim ond becws islyn ar y system, achos hon ydy'r gyfle ni i weithio gyda busnesau bwyd eraill o gwmpas Gwynedd a Sir Fôn. Iawn. Mae'r cwestiwn nesaf wedi cael ei atab. Ydy'r link yn dod fyny yn Messenger pan mae'r gwsmer yn anfon negas i'r busnes? Na. Na, oce. Na, mae hwnna'n posib, mae hwnna'n diddorol, ond na, mae'r e-bost ydy'r ffurfiau rwan, da ni'n codi sylw rwy'n at statws yr archeb, neu ar ochr busnes, mae'r dashboard ar gael i dangos y statws a'r newidiadau nhw. Ie? No, oce. So, ia, be ydy dy gyngor felly i fusnes bach sy'n defnyddio Shopify yn barod? Newydd dalu dros 1000 i setio Shopify i fyny, so dipyn bach yn gytid. Wel, be fysa i isio deall ydy siawns i gael sgwrs efo nhw i deall mwy amdan brofiad nhw. Dwi'n mynd weld. Wel, mae hyn yn ddim yn mynd i costio nhw ddim byd heb law amser, ond mae dim lawer o amser. So fyswn ni'n hapus i siarad efo nhw, ond os maen nhw wedi buddsoddi'r maint yna bres i fewn, na cadw'r busnes ar Shopify, i fod yn onest. Mae'n llwyfan arbennig, ond mae'n llwyfan sy'n delio gyda anghenion wahanol. Oce. Iawn. Os na notification o archeb yn medru dod i fyny ar y ffôn? Mae'r posibilrwydd, ond fel mae rwan, e-bost ydy'r ffordd o wneud hynna. Achos pan da chi'n wneud SMS, mae'n rhaid i ni wneud gwaith efo rhywbeth efo'r enw SMS Gateway, a mae hwnna'n costio ni pres. Dim lawer o bres o gwbl, a mae ddim job anodd ydi o, ond fel mae rwan, mae yna ffyrdd i codi sylw i'r cwsmer ac i'r busnes. So, ar y cyfnod yma, dyna di'r ffordd da ni'n neud o. Ond ia, siwr ddew fyddwn ni'n neud rhywbeth fel SMS, Messenger, ffyrdio wahanol i adael i pobl gwybod lle be di'r status archeb nhw. Ia. Gret. So, gen i un o gwsmeriad becws islyn yma. Maen nhw wedi archebu bara drwy siopio,
a di sylwi bod nhw'n gorfod rhoi manylion cardyn bob tro i dalu am archebion, a hefyd mae statement bank Facebook, bug shopping. dangos Facebook, ia. Da ni wedi mae hwnna wedi cael ei trosi rwan, trwsio bug stripe oedd hynny, a dwi literally pnawn ma ges i'r galwad efo'r tîm technegol nhw. So, mae yna ffyrddio o cadw'r y manylion cerdyn ar stripe, ond fel dwi'n deud, ella gormod, oedd yn rhaid i ni cadw pob dim yn syml, so, ac oedd neb wedi ddeud, dwi isio cadw'r manylion cerdyn fi ar stripe. Mae stripe yn cefnogi hwnna, ac ella fysa hwnna ddim yn cymryd i mwy na wthnos o gwaith i wneud, ond fel mae rwan, So gobeithio fydd yr archeb nesa siopio yn dod i fyny efo becw sislin, dim Facebook. Ond, dyna di'r prif reswm i wneud o fel hyn. Unwaith eto, os mae yna siawns i ni gael siarad dros y brofiad nhw, fysa hwnna'n gret i deall mwy amdan be maen nhw eisiau. Diolch. Will we get emails to inform us of orders and so on, or should we consistently check the website? O'r ochr pwy di hwnna? Ochr y gyflenwyr? Fel mae rwan, mae'r system yn gyrru, dim ond gyrru, jyst fel mae rwan, ond mae hwnna ddim yn mynd i parhau pan mae'r cyfnod y pilot yn dechrau. Mae yna dim ond e-bost yn mynd allan sydd yn, fedra i dangos i chdi, ond mae yna. So mae'n rhaid ni jyst rhoi'r switches on i'r cyflenwyr gael yr archebion fel e-bost. Ond hefyd mae gennym ni angen sydd dwi'n meddwl mae'n cael ei gweithio ar rwan sydd yn pob tro mae yna pob hyn a hyn, dwi'n meddwl pob munud mae'r dashboard y busnes yn mynd yn ôl i'r system, ac os mae yna newidiadau, archebion newydd, pethau fel yna, maen nhw'n weld o'n syth ar y sgrin. Ond unwaith eto, e-bost a'r dashboard ydy'r unig ffurfia, da ni'n medru dangos y statws i'r busnes. Gret. Ymestyn ar y pwynt greiddiol o app wrth fod allan ar deliveries, mae'n bosib cysylltu'n syth i chopio drwy Safari, tybio hyn felly yn sortio'r broblem o app felly. Dwi'n deall. Deud eto, so nes i ddim clywed hwnna i gyd. So, os ydy rhywun allan ar deliveries, mae o'n bosib i bobl fynd ar siopio drwy fynd ar Safari neu internet ar ei ffona symudol, does? Right. Chrome, Firefox, Safari, be bynnag, Edge, be bynnag. So fysa hynna'n sortio'r broblem o ddim cael app felly mewn un ffordd. Mae'n gweithio ar ffonia symudol, da ni wedi wirio bod pob dim yn gweithio ar ffonia. So mae'n enw hwnna, mae'r system yn gweithio fel Progressive Web App, ond ddim really yn cywir. Ac hefyd mae'n responsive, so mae'r system yn gweithio. So deud bod na sgrin bach, mae yna dim ond un colofn o cynnyrchion yn cael ei dangos. So mae hwnna'n gweithio, Cwestiwn nesaf, dwi'n meddwl, na i atab hwn. Oes modd dod mewn i Menter Môn i gael help i lenwi'r ffurflenni a creu y dudalen ar y safle. Efo'r ffurflen gais, mi fedra i yrru copio hwnnw draw i Menau. Ella sa'n awt i fi a Menau gael sgwrs ar wahân am hynny, ond efo helpu gosod setio fyny'r busnes ar siopio, mi fydda ni hefo swyddog fydd yn gyfrifol am helpu chi i wneud hynny. Ond yn amlwg, os ydych chi efo diddordeb i lenwi ffurflen gais, na i yrru copio'r ffurflen gais draw i chi fory, a wedyn gyrru hwnna i ddangos diddordeb. Menau, ella sa'n syniad i ni gael sgwrs ar wahân am hynny. Cwestiwn arall. Sut ydych yn marchnata siopio a sut mae'r cyhoedd yn mynd i wybod amdano? Am faint mae'r cynllun peilot yma yn weithredol? O ran marchnata,
Yn amlwg mi fydd arloesi yn marchnata yn defnyddio gwefannau cymdeithasol ni. Mae'r cynllun peilot, dos o ddim amserlen penodol, ond mi fydd y swyddog yn gweithio hefo yr 15 o fusnesau hyd nes maen nhw wedi cofrestru ar y busnes a maen nhw wedi gallu uwchlwytho mwyafrif o 10 eitem ar y wefan. So, gobeithio byddwn ni'n gallu neud o cyn y dolyg, os ydy pob ddim yn mynd yn iawn. Cwestiwn nesa. Can you change the 10 maximum items you can have on the website whenever you like, even daily? Dwi'n meddwl eich bod o bach o ddwyswch bod o fanna. Mi fedrwch chi gael mwy na 10 eitem ar y wefan. Ond o ran y cymorth mae'r arloesi yn gallu i gynnig. Mae gyd i wneud jyst efo amser y swyddog, achos yn amlwg mae gen i efo 15, mi fydd y swyddog efo 15 o fusnesau i weithio hefo. Felly, o'n i'n teimlo bod rhaid i ni rhaid rhyw fath o limit ar faint o gymorth dyn ni yn gallu i gynnig. Jyst i chwarae teg i bob un busnes yn cymryd rhan. Ond ar ôl hynny, maen nhw'n medru uwchlwytho mwy o cynnyrchion, yndi, Gowch chi uwchlwytho mwy na 10 neu gowch chi llai na 10, os o ddim, os mae'n un rheol i bawb. If dwi yn reit conscious o'r amser, so ni drio drwy y cwestiynau reith. If someone places an order, do the stock lists automatically update? Yes. Yes, okay. Oes bosib trafod ymhellach un ac un o'r prosiect yn dilyn y cyfarfod hwn? Arwel, sa'ch chi gyrru e-bost i fi, rhys@mentermôn.com, a wedyn, mi fedrwn ni drafod yn bellach o fi. Bydd angen lluniau proffesiynol o'r eitemau/cynnyrch, oes yna gymorth gyda hyn. Paul, o ran ansawdd y lluniau, ydy jyst tynnu lluniau... I fi, ar ôl gwaith setio fyny'r cyfrif gyda Stripe, mae'r job mwyaf, dwi'n meddwl, i'r busnesau. Yr unig challenge o'r brofiad fi o busnesau bwyd lleol yw wneud yn siŵr bod gennyn nhw lluniau dda yr cynhyrchion nhw. A mae hwnna'n anodd, really. Mae yna rhai pethau ti'n medru jyst gael lluniau o'r we, enghraifft yr gaws, traig, mae Beco Sisglyn yn gwerthu. So mae ddim angen tynnu rhai lluniau. Ond mae yna i di roi enghreifftiau o llun drist pasti efo gola oedd ddim yn gweithio, oedd y lliwiau. Mae neb eisiau prynu rhywbeth fel yna. Ond ar yr ochr arall, dwi'n prawd iawn o'r lluniau pork pies fi. So, ond i fi, mae hwnna'n pwysig, dwi'n trio gwneud joc allan ohono fo. Ond mae'r pobl yn berniadur yr safon yr cynnwys chdi, os ar Shopio, Shopify, eBay, lle bynnag, maen nhw'n cymharu y lluniau chdi yn erbyn y lluniau Tesco's a'r lluniau Sainsbury's. So mae'n rhaid i'r busnesau cymryd ofal tynnu lluniau. Mae yna ddim angen mynd allan a prynu camera Nikon a mynd allan i studio, a mae'n jyst rhaid i ni helpu nhw efo'r syniad o lle mae'r gola yn dod, y lliwiau a'r ffurf. Basically, da ni isio llun sydd yn landscape, sydd yn tirwedd, sydd ddim yn portrait. A fel arfer, mae pawb yn tynnu lluniau fel hyn. So mae'n just rhai lleol. Os mae'r llun ddim yn gweithio, cofiwch, mae'n medru mynd yn ôl, tynnu llun arall a uwchlwytho un arall. So mae dim yn rhaid i wneud ar yr un go, ond mae'n rhaid i cymryd ofal efo lluniau. Sori, Rhys, gael jyst dod i fewn o fanna. Di werth sôn o fanna hefyd bod da ni'n ymwybodol bod yna gynlluniau eraill sydd yn darparu cymorth i fusnesau. Mae Cywain, dwi'n gwybod, yn cefnogi busnesau
i wneud y math hyn o beth. Felly fyddwn ni'n trio cydweithio'n agos hefo'r menter y busnes ar hynny hefyd. Ac mi fydd y swyddogion sydd yn gweithio yn y ddwy sir hefo'r busnesau yn cyfeirio chi ymlaen at y cymorth ychwanegol hwnnw sydd allan yna ac ar gael. Fel o Sion yn dweud, mae Cywain yn gallu gynnig webinars ar dynnu lluniau proffesiynol bwyd, lle mae hwnna definite yn rhywbeth iddyn ni sbio fewn iddo fo. A ni eisiau sôn bod yna gwestiwn yma efo sydd wedi rhoi cais i fewn. Be na ydy, mae yrru link i'r ffurflen gais draw i bawb, ac unan ni manylion e-bost chi, so na yrru ffurflen gais draw iddo chi, ac os ydych chi'n gallu gyrru hwnnw fewn iddo fi erbyn dy Gwynar i ddangos diddordeb lle i gymryd rhan yn y pilots. Dwi'n gwybod, da ni wedi, o ran y cyflwyniad lle da ni wedi cyflwyno bob dim. Dwi'n gwybod os gennych chi fwy o gwestiynau, gowch chi unmutio chi yna, neu os ydych chi'n meddwl am mwy o gwestiynau, mae croeso ydych chi yr e-bost iddo fi yn y dyddiau nesaf. Dyna fo rili. Diolch yn fawr am eich amser am gymryd rhan. Fel o'n i'n dweud, cofiwch gysylltu os ydych chi unrhyw gwestiwn. Edrych ymlaen i gael trialwyr wefan. Diolch yn fawr, Paul. Diolch, Rhys. Iawn. Diolch yn fawr.